zoo cov phooj ywg txhua tus, hnub no kuv los qhia txog yus nyiag ib lub app es yus nyiag siv lwm tus li wifi na yom, los yog hais tias nyiag siv tas tej lab hab a has li wifi na yom. Tsuas yog nej download lub app ntawm no xwb ces nws yeej xav maj siv tau lawm na, yus xav maj paub lawv cov lab hav tag, lab hav wifi tau li na. Thaum tiv taab tau lawm ces nkag mus saib lawm na. Tseem ceeb tshaj plaws thaum uas nej tiv taab tau es nej yuav toob kas saib ua qhov twg thiaj li muaj wifi rau yus siv yom, nej yuav tsum mus pawj ntawm qhov es GPS no tas li na, GPS no tas li. Thaj chaw twg muaj wifi yus thiaj li khwj rau hauv yus lub xov tooj na yom. Ib yam tam sim no nws khwj muaj wifi raws li ntawm no yom. Hauv lub hab a has no nkag mus saib tau li. Ntawm no twb khwj lawv tus lab hav wifi tawm los ntawm no lawm yom. Ntawm no na, mus saib lawm qhov ntxiv. Li nram no los kuj muaj lab hav, cov tej lab lab hav twb lawv twb yeej sau hais tias lab hav phaj ntawm no yom. Ces yus yeej xav maj paub lawv tus lab hav tau tag nrho lawm na. Txhua txhua qhov yog yus tseem ceeb tshaj plaws tsis txhob hnov qab yuav tsum nco ntsoov puaj GPS saum no na. Thaum yus puaj GPS lawm, lub hab a has twg muaj wifi los yog thaj chaw twg muaj wifi nws yeej yuav tsum khwj rau yus lub xov tooj ntawm no tag nrho na. Nkag mus saib txhua txhia qhov los yeej tau li na. Qhov no los yeej, lawv tus lab hav phaj ntawm no na, lab hav phaj wifi na. Li ntawd ua tsaug ntau.